Haokaphok kapi kasang thumrada akha. Jacobna Labanwui eina khayam. Labanwui naomayara ngarāna ishāvāwui khalei saikora Jacobna khuithuiser haira. Kala ishāvāwui eina kakhui china awui lan kachungkha mataisang haira, da kahāng chi Jacobna shāhaowa. Kala Labanna kharewui thāda ali ngahānkhangai maleithura da Jacobna thei. Chiwui thili Prohona Jacobli hānga, navāwui ngaleili, kala nawui athei asāli hanung haolu, kala ina nali ngasomira. Chieina Jacobna Rachel eina Leahli awui yao ashangva hompam khavai pamli rākhavai aho khuingasakta anili hānga, navāna kharewui thāda ili ngahānkhangai chi maleithura. Kha ishāvāwui Varena ili ngasozatchingda lei. Iwui yang khalei saikora chigatta navāli otram ngathakhami nanina thei. Kha navāna ili minamda iwui chotman tharāshida ngacheimi haira. Chithālala ana sākashi sākhavai Varena mamayāmana. Ana chukpoma saikora nawui chotman sāra jiakha katonga chukpomserra. Kala ana khakhanang saikora nawui chotman sāra jiakha katonga khanangserra. Chithāda sāda navāwui shikai katonga Varena khuithuihailaga ili mihaira. Ngalat kachāngwui mangshongli ina ngashan khayang chitharan, mevang wok kazatabing chi khakhanang chukpomserra. Chieina Varewui kazingraona mangshongli ili Jacob da kaho eina ina, I hili leili da ngahānkai. Kala ana hānga, namik kapeikada yanglu. Ashangva lungli ngawok kazata me saikora khakhanang chukpomserra. Kaje Labanna nali sāda khalei saikora ina theiser haira. Nana ngalung shunlaga thao neomida khangashit sākahai apam Bethelwui Varivara chi ina. Ara hiwui eina ngakarthuida nawui pharāsang khavai ramli hanungulu, da hānga. Chieina Rachel eina Leahna ali ngahānkai, ishāvāwui shimli inina samphang kapai shimlui leila? Ana inili yur katei thāda kakhui maningmala? Kaje ana inili yorhailaga chiwui pheisā chi yorzā pamda khaleina. Ishāvāwui eina Varena khuithui kahai lan saikora chi iniwui kala naongarāwui ngasāhaira. Ara chiwui vang eina Varena kahāng saikora chi sālu. Chieina Jacobna ngakarthuida anaomayara ngarā kala preiva ngarāli uttungli chipamma. Kala ana mathuisang kahai shikai kala Padan Aramli samkaphang shikai lan saikora khuiphungda avāva Isaacwui lam Canaan ngaleili latung haowa. Laban yaoha chichap khavai vāhairasai. Chieina Rachelna avāvawui shim meomali phung haowa. Aramba Labanli Jacobna thangmeimei haowa kaje ana yamhaora kaji machishatlākmana. Awui khalalei saikora khuiphunglaga yamhaowa. Kala Euphrates makānda Gilead phungreishong shanguwa. Labanna Jacobli khangahom. Kakathum mathang Labanli Jacob yamhaira da kahāng eina, ana awui theisābing thanphungda shini thang kharomda Gileadwui phungreili ali vānganai haowa. Kha aramba Labanli Varena chithang ngayā awui mangshongli rāhānga, ning ngasharlu, kaphāranu, kashiranu, Jacobli khituikha mahānglākalu. Labanna Jacobli angaphan khuiya. Chitharan Jacobna phungrei pam akhali kachonshim sālaga leisai. Kala Laban eina awui theisābingna Gileadwui phungreili apisanga. Labanna Jacobli hānga, ina nali khi sāhaoda hithāda mikhanam khala? Kala kachiwui vang inaongarāli raituk thāda khuithui kahai khala? Khisāda nana pao machishatlākla ili minamda yamhao khala? Ina nali ringkaphā khamathān lāsak tingteila eina chihomihai paishina kajila? Khiwuivang inaomayara ngarā kala inao ngalāva ngarāli kapang sāda mamayukhui ngasakthu khala? Hi na mangmalāk eina sāhaira. Nali ina sākashi sāka jilala sāshapa. Kha navāwui Varena angayā ili rāhānga, ning ngasharlu, kaphāranu, kashiranu, na Jacobli khikha mahāngphaphāpaimara da. Ara nana nashāvāwui shimli ungngailāk haoda nana zatkahaina. Kha khiwuivang nana iwui meomabingli thuihao khala? Jacobna Labanli ngahānkai, khikhalajila nana nanaongarāli tandi eina ngapai thuihaipaishina da ngacheehaowa. Nawui Vare khuiphung kasāpa chi maringmara. Iwui theisāwui mangāli iwuili khalei nawuina kaji chi phāshoklu, kala chi khuilu. Chitharan Rachelna leiphungda lei kaji Jacob matheimana. Chieina Labanna Jacobwui kachonshimli Leahwui kālila, raopava khaniwui kālila zangyangserlaga khikha maleisāmana. Leahwui kachonshim eina shokta Rachelwuili zanga. Rachelna shimwui varebing chi khuilaga utwui sāpan eina furollaga ana kapam shānhaowa. Labanna kachonshim saikora chili phāyanga, kha masamphangmana. Avāvali Rachelna hānga, ina mangakar kathuiwui vang ishāmeina malung mavātmiranu kaje shanaowui khangachā kazat chi ili leihaowa. Chieina ana phālala shimwui varebing chi masamphangthuwa. Chiwui thili Jacob malung vāthaoda Labanli kharara. Jacobna Labanli hānga, iwui khalāng khikhala, khi morei leihaoda hiyākha malung vātda kharom kharā khala? Iwui ot katonga kapeoser hailala nawui shim ot khi samphang khala? Nawui kala iwui theisābingwui mangāli chitheilu. Athumna iniwui ngachaili bichar sāmiranu. Kum maka ina nali ngayur pamhaira. Nawui yaova kala meva akha eina tangda nao tākahai maleiranga, kala nawui yaoshangwui eina yaovā akhanida ina shaikahai maleiranga. Ramsāna shaihai sālala nawuili mashānsangla kashimān chi ina phunga. Ngashunranu, ngayāranu, lithuihai sālala chi iwui kashimān sai. Chithāda sāda ili ngashunwui kasāna kala ngayāwui kasikna pangshap shimān ngasaka, kapi eina tangda masamphangmana. Kum maka hi ina nawui shimli pamrāhaira. Nanao ngalāva khaniwui vang kum 14, kala shakeiwui vang kum 6 nali otram ngathārāhaira. Kha nana iwui sāman tharāshida ngacheimihaira. Ishāvāwui Vare, Abrahamwui Vare, kala Isaacwui khangachei Varena ili manganingmisi kaje nana makahatlākla ili khamasai eina shiwunlākra. Iwui kakhanang kala ipāng eina ot kasā chi theida angayā nali Varena rākakaharna. Jacob eina Laban mayākhangarok. Chiwui thili Labanna ngahānkāda Jacobli hānga, shanao khani hi inao ngalāva thuthuiya. Naoshinaobing hila inao sāra, shakeibingla iwui shakei sāra, kala nana theida khalei saikora iwui sāra. Kha inao ngalāva khani kala anina pharākhui kahaibing hili ina aja khi sāura? Rālu, na eina i, ini tuingashit akha sāsa, kala khangashit hina iniwui ngachaili shākhi akha sāda leiranu. Chieina Jacobna ngalung akha eina pakra sāda shuna, kala Jacobna awui theisābingli hānga, ngalunggui apong khuilu. Chieina athumna ngalunggui kazipkhuida rihai akha khora, kala chiwui ngalemli phazā ngaruma. Labanna chili Jegar Sahadutha hoi. Kha Jacobna Galeed hoi. Labanna hānga, aja rihai hina iniwui ngachaili shākhina. Chiwui vang eina apam chili Galeed kahona. Kala pākhara hina Mizpah dala hoi kaje ana hānga, inina ngateida pamngarok sālala Prohona yangmiranu. Nana inaongalāva khanili sāshida sāakha, kala ani leilakha ngalā khangatei khuiakha, mi khipākha maleilala, Varena na eina iwui ngachaili shākhina kaji mamalailākalu. Chieina Labanna Jacobli hānga, na eina iwui ngachaili ngalung shunkahai kala rihai khorkahai hi theilu. Rihai eina pākhara hina shākhina. Kaje ina nali makaphā sākhavai rihai kala pākhara hi mamakānmara. Kala nanala ili makaphā sākhavai rihai eina pākhara hi mamakānpaimara. Abrahamwui Vare, Nahorwui Vare, kala aniwui avāvawui Varena iniwui ngachaili bichar sāranu. Chieina Jacobna avāva Isaacna khangachei Vare ming eina tuingashit sai. Kala Jacobna phungrei chili phu kaphayā chikatda ashi shimkhurli phāzāngaruma. Athumna phāzāngarumda ngayā pongda phungreitung chili pama. Labanna kathor thakva ngakarthuida awui ara ngarā eina naongalāva khanili mayukhuida athumli kasola somi. Kala chiwui thili pakngarokta shimli hanung haowa.